Ɛn ɣöö lo̱k raan i̱ ko i̱ identity dɛ i̱ ɛ Gajiok i̱ kiɛ identity ɛ Gajak. Kuoth ɛ cak na. Ci raan mɛŋ ni jɛ nɛ biɛn a Gajak. Kä ci raan mɛŋ ni jɛ nɛ biɛn a Gajiok. Ci Kuoth na cak nɔnɔ. Ko ŋɛɛ jɛ kɔn diaal lät kɔn gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lät Gajiok ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lät Gajak ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lat kɛ Bentiu bɔ ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lat kɛ Fangak mɛ ni Lɔw. Mɛ lät kɛn ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Kɔn diaal kɛ kɔn do̱r kɛl. But Nuɛrä mɛ cikɛ no̱ŋ däk däŋ mɛ di̱t mɛ. Ci la na guic ci cuɔ̱ŋ ɛn ɔ dee na com kɔ bi na diɛn pen ɔ ma kuën. La na guic Nuɛr dee kuɛn everywhere. Te dee jiɛn dee kuɛn Pangak, dee jiɛn dee kuɛn Bentiu, dee jiɛn dee kuɛn rɛy Lɔkä. Thilɛ mi jiɛk thin ko as long as kuɛn rɛy dur. Ko ka kara bä bi no̱ŋ cieŋ ba kara ba cɔl ŋu ba cɔl Nuɛr. Mɛn dee kɔn a lɔk ciɛ dee as Nuɛr ko ina diɛn ŋee ko yɛ thuŋ a culture. Mi ca gat ca kuɛn dee kuɛn bɛr ki dee kuɛn buny. Na mɔ jɛ nɔŋ dee kɔn kula lɔk ko kui̱ kɔn tëk ba lɔ nɔŋ culture ba lɔ nɔŋ cieŋ. Ma dan lɔ ya ben lam ji̱.